Ar ôl i chi brynu adeilad neu adeiladu adeilad hyd yn oed, mae'n bwysig bod chi'n dangos ffydd, mae'n bwysig bod chi'n dangos ymrwymiad i'r adeilad yna. Mae'n bwysig bod chi'n dal ati i gynnal a chadw'r adeilad, cadw y lle i edrych yn ddel, gwneud rhywfaint o bapuro, digon o beintio ac ail-beintio hefyd. Mae'n bwysig dangos ymrwymiad i gadw'r adeilad fel i chi eisiau fe. A mae'r un peth yn wir am yn ffydd ni a gwaith yr eglwys. Mae'n bwysig bod ni'n dal ati a peidio meddwl bod y gwaith wedi dod i ben oherwydd mae yna wastad rhywbeth y gallwn ni wneud. Yn yn tŷ ni, pan o'n i'n tyfu fyny, mam oedd yr un oedd yn gwneud yr addurno o gwmpas y tŷ. Dwi'n cofio oedd yna drafodaethau maith ynglyn â emulsion, neu glos, neu mat, neu eggshell, neu pa fath o baint oedd yn mynd i ba stafell. A mae pob math o fanylion, nid yn unig dewis y lliw, ond dewis y math o baint hefyd. Ac fel rhan o'r gwaith yma, mae rhaid i chi ddangos ymrwymiad, mae rhaid i chi ddangos cariad hyd yn oed, i gael eich cartre i edrych fel i chi eisiau fe fod, i chi fod yn falch a cario ymlaen i ddangos ymrwymiad i'r lle. Yn llyfr Nehemeia yn y Beibl, oedd yna ddau fath o adferiad yn digwydd. Maen nhw'n ail-godi muriau y ddinas, ond maen nhw hefyd yn adfer i ffydd y niw. Ond wrth gwrs, nid dim ond digwyddiad one-off oedd adeiladu y muriau, nid dim ond unwaith o'n nhw'n dangos i ffydd y niw. Ond oedd gofyn am ymrwymiad i'r ddinas ac ymrwymiad parhaol i'w ffydd newydd nhw yn niw. Os ydyn ni am ymrwymo i'n ffydd, rhan bwysig o hynny ydy ymrwymo i ddeall a darllen mwy o air Duw. Mae'r Beibl yn gallu bod yn lyfr anodd i'w ddeall, a mae gwahanol bobl wedi mynd ati i'w ddarllen mewn ffyrdd gwahanol. Mae'n bwysig bod ni'n darllen y Beibl ar ben yn hunain. Mae yna rhai pobl yn hoffi gwneud hynny dros frecwast, rhai eraill yn aros tan ddiwedd y dydd cyn i ddarllen gyda paned cyn mynd i'r gwely. Yn bersonol, dwi'n hoffi darllen y Beibl ar y cyd gyda pobl eraill, a hynny mewn grwpiau canol wythnos, seiat yn yr eglwys neu grŵp tŷ. Beth am i ni fynd ati nawr i drafod gyda'n gilydd arferion da ynglŷn â sut allwn ni ddyfnhau yn ffydd, dangos ymrwymiad i'n ffydd, drwy ymrwymo i ddeall a darllen mwy o'r Beibl, gair Duw. Mae'n hawdd i ni weld yr ymrwymiad sy'n rhaid i ni ddangos i'n cartrefi, yn cadw nhw'n lan, i addurno nhw a'i peintio nhw, fel byrydwn. Ond mewn gwirionedd, allwn ni weld y gwaith yma fel delight, ffordd o wneud yn cartrefi ni yn lefydd hyfryd i fyw. A mae'n hawdd i ni wneud yr un camgymeriad gyda'n ffydd. Gallwn ni weld yr alwad i ffydd ac ymrwymiad fel byrydwn, gweld cynnal yn ffydd, aros yn y gair fel byrydwn, ond mewn gwirionedd i'r Cristion, braint a delight ddyle hi fod i ni ymrwymo i ddysgu mwy am y gair a buddsoddi amser yn ein perthynas gyda Duw. Felly ewch chi ati nawr i weld sut gallwch chi ddyfnhau eich perthynas, eich ffydd a'ch ymrwymiad gyda Duw a cael hyfrydwch a delight yn hynny.